Kumar ji ke Vande Mataram takunam me program me kotume kubre mula ngoi sin ekdom train bol yoblek tataba. Ngoi sin train bol yobdare. Kojo mil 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 kanam me ngo agom ru mens kama. Karon ngo purti ringek lekula ngo agom mense mupakuma. Em rit bachin siloge kumko namlo Donyi Polo kumko namlo opening hokke guest of honor be ngo kaklok ane engineer Kardik Lare ji, ka ye ji, Kardik Lare ji, ok Doctor Tayir Bulo ji, special guest. Noke TIPS ke President Jeram ji, Secretary Doctor Niling. Ngoke IPSAB unit Upper Subansiri ke President Sorum oke noke team gadde. Honorable Zilla Parishad Chairperson of Upper Subansiri District. Congratulations, madam. No, nun jila gadde nun recently nun elected tupe. All jila members gadde kom nun nam ngo congratulations jidang na. Okay, first nunuk first assignment lo hembe nunuk participation riklo kan me silo most memorable oke important alo beridu karon ngunu noke dapo rijo hoke noke namlo em nok Donyi Polo kumkom silo inauguration em. I feel ngunu panchayat leaders gadde kom, they are also blessed. Okay, ngunu namlo hok issues and problems kom munne kom blessed re emla ngo akadu. Okay, hoke organizing committee soke chairman Buluk Lida ji, okay, higi different different communities e kadu, Nyishi e kadu, ngo Galo e kadu, okay, GFCC, okay, Upper Subansiri unit ok president Yori Donyi, okay, nok team gaddem. Okay, most importantly, nyibu, okay, aluke kojo ane nyikam, nyibu, nyikam be tab be dune. Okay, higi siruge mero kenloge nunna kamam rinyap dulpe. Okay, ngok agumem sin talpe emla Doctor Umi, Doctor Umi em tagre, apra, apra em remne Doctor Umi go mupa gere. Doctor Umi go abrem apra go karbar go emla nunna tadupe. Em silo aaj hubru hua hai. Iske liye main ane Donyi ne ngo kumdu. Apol ne ngo kumdu. Donyi Polo kama bolo silo hogo ngo challenge mare. Noke Upper Subansiri higi one minister, okay, three MLAs. Munnam ru kuma ba, bolo ke Modi is bolo rene go, higi, Doctor Umi emna go, kokta gala ngom ka, inauguration jib ka, ngo tem na. Donyi Polo ne ngo kumdu ko. Okay. Donyi Polo em believe la, hinam, morne jine tak. Sinam turnam ba muma ba Donyi Polo em believe la nuna. Aiga ange nitumem, ange doyem, ange turbuem, ange dalem. Higim ne, miga bhagab la nun renega dei, nun hilik tulu le redu. Ok saat lo, ngo nunuk saat lo, hembe communication rin me, nunnam ngunnam naru ete an Donyi Apol no, ngunnam naru em ayabe kamla. Em ngo nunnam naru em ngo kumdang na. Oke, kojo menne menne sin mengka. Oke, ngunke kare sab sin mengka. Muda besara, mu direct declaration modu, ngo tu Ganggulo, ngo tu Namlo lo, ngo visit madna amdu. Mu kuch kuch demand mu issue em raise tu. Higem ne no New Ganggu nunke higi Namlo kumko management committee. Nom again nok team em ne congratulation. New team em. New team em nunam congratulation. Muke idea jinmem ngo sin hamesha ngo Ganggu gaddem sin ngo menyar du. No ngunke tu be boyem motu, kitpem motu. No be ganeng gogrela, mass prayer rela, no gangge ege bijite, no gangge every week one day Sunday program e no kotom du. Ogo limit pe lagima. Ogo limit namai ngoke youths gadde. Ngunke even ngunu. Ngun sin ome lokke dolu bolke chadla be take rijo bolke jirdo ijam dinyo bolke chadla tolo alo tolo mission lo porila. Anyi em sirif ek bar nyum chutti parem ogi intuku. Tik lekgo go ngunke December, January pol lo amla dhomoye. Dan amam. Ogem nyum enjoy taba ngo chutti lo itku. Ana bo ui tarukem yom modudi egem ngun kakakuma. Nyida hotem yom be riduchom egem kakuma. Oke chen gadik sat lo communication, munuk sat lo interaction, eke ripakuma. Rirem ne tolo, school tolo renyabla renme, ngunu main learning period, kojo correct pe mengka. From the age between 15 to 16 years, or 14, 16 years. Ogo omie, yogo tarde, yogo karde, ege munu imprint la dagdu. Ege period ogo ngun miska. Ija ngo kitpam lala, edinam por rikala krin. Nyibu gadak menuma tagre, ha, ija higim line ngo anyina touching gangam to. Te dagdu, brain ogo. Next line ala, second line arukum te ngele induku. Cinema lo kana ngari ham kala ham ngele ngele ka. Last lo ko si, last lo ka line ake nyu ngo mupala rai. Kuda, hokke program lo ke inyuku bolo, ngeka kuda. Sigi problem hai. Higi problem hai ngunu yombe solve kende. Usko ngunu chinta karna hai. Nonuke tagin Research and Development Chairman hilo dudu. Please work on this. Noke tips gadde dudu. Please work on this. Egem ne nunu work karna chahiye. Ngok galo ga higi yori dudu a ngoke ki ngok mama hai mui gama. Nyibu a. Nunne higim ne work kijiye. Ngo chin jirda awa, munne gam jirdua karlua munu akina. Mui ngok ki yana. Emrila mempala menam ne nunu ke hikchin na ngok ke nyi buya nunu dulum. Odi Gyamo gamlin lo ala, oke te retired chief engineer dulum ke Mrs. te chin ngok nyi nyi na. Mui sin jirda awa. Emri kom, ngo chempa mar nyi hilo inauguration motba ak nemme. Ngunu ke tani ke group gadde higi, mane higi dhaga higi na, yolok yolok connection ridu chom. No tagine hilo emdu, ngom galu emdu, no Apatani go emdu, nom Nyishi go emdu, Adi go emdu. Kintu origin is, ultimately dhaga te dhaga te higi, Apatani galok nendu. And we are all one. Now we are separated. Ngunu ke tani higi, ngunu ke higi. Ye alag bari rem ngunu, ango higi. Adi go, Apatani go, Galo, Nyishi go, tagin go, nengka. Em ridla higi, ai higi. Donyi go, donyi polu aku ngun agi mispelai. Ok legape, Donyi Polom ne kayana ikama. Ngun ne mendu nunuk Donyi Polo higi kumnam jonam higi ija ken logem. Ha, ngun agree. Sige ngunu reform way ba. Ngunu higim ne hembe ekdom develop laku yorin ma ngunu hardly around 30-50 years. We agree. We agree that churches got the Christian God ke Jesus Christ, he is 2000 years old. We also agree that Muhammad, Islam God ke 1500 years old. We also agree that Buddhism is around 3000 years old. We also agree that noke Sikhism 500 years old. Ngunne yere ngun ke jijalo kama. Donyi Polo tu chirakal, anant. सनातनी का जो बिलीफ है, वही है। So, ngun tu chirakal ne nyiye. Ngo kenlo ye Tabom Bam ngom ne ek tu information diya hai. Ngoklo hi record do do, mui ngom no record toka ngok aku mamam. Ngo hi record la du, hi dak du. Mui ngom ye bola hai ki ngunna hi Donyi Polo group gadde. Tolke ijaga Tibet area, Mongolia okke Tibet yo area. Te tu lekilo munu ultimately Buddhism ba munu conversion rika. Tolo raja, ngo amin em exactly mu pama. Mu emne Buddhism conversion ba rika, Buddhist ba mu rika. Mu tolok tribes gaddam ne, tolok ren gaddam ne directions ye diya hai ki nunne kom convert ho jao. Lekin ngun ke anab gadde, ngunu forefathers gadde, ma ngunu Donyi Polo believers e, ngunu ke aige chutum jore kadu, ngunu yirne gane kadu, ngunu nagine yo kadu, ngunu convert mare. Don't convert. If you don't convert, you will be dead. Otherwise, you are expelled, emla. Munnam ni tolok raja after mu Buddhism ba convert dokla, em mengkunam ngunu gadde hogo migrate kiya hai. This is a fact. It is 1500 years. Ngo researchers gadde ngo emla nunnam ngo request duna. You should work on this. But unfortunately, Government of India and China government gad ke Arunachal niyam ne ngunnam ne option jimana mein kom ek to bahut bada lacuna hai. Bahut bada lacuna hai. Ngunu ngui ke aige kiten kinam ne, ngunu aige i gaddam. Tem ngunu beyond this boundary, ngunu visit lamadu. Ngunu ke we have got staple visa problem. Okla ngunu visit lamadu. Researchers gadde rip lage. Most probably ngun kya karna padega? Ultimately ngun PRC em ne Assam bol re, Mizoram bol re, Tripura bol re, Delhi bol lag re la ngunu tol chala re. Eme rip lage re ngom. Ngunu aige Assam bolo ngunu PRC rip bolo, ngunu to tol chala re, yo kama. Ngunu visa mil jayega. Lekin being in Arunachal ngun pamanam, ye bhi ek to issue hai. To researchers gadde no chairman hai tagin ka, ngo galo gad ke kadu, yo gad kadu. Okay, educationist gadde, scholars gadde, egem sin reply. Ege ngoke yo. Ngo ija ala lebe ho are, kojo noke TIPS ke general secretary ne sin tatuba, noke chairman nunu tagin research, language development and research committee em sin tatuba. Okay, kabe kabe issue je kom kadupe. Ngok min me, sigim building em nunu alibe motu. Kintu higim aur bhi better yaba kom mola toi. Provision e kom kapsom kamasom egem tungo main lama. Kintu ngunu ke Arunachal lo hilam lo, especially township lo, area ka problem bahut hai. Egem kar riru dola chin. Sigim ne ngok hisab lo to nun pakka be motu. Kintu improvement em nun yolo rila redi, koi ne kab ka points lo adu be. Ngok ai personal observation. Higi bahut badhiya bana hai, san ka, san ge hina, it is something like sun. Ei, depicts the sun. Every bolo no hogo sun rays em ne kaken be no molita bolo. Og no sky color be background em jila. Og hok no nesi na minem mola. Kodem, ok hok color em ne no, egem ne artist gadde munu they can design. Em bolo higi hem nyum dang mare higi. Hok background e white ok red nyum dang mare. Hok no sun ge ekdom kakene be no sun ge ray em kadom mo bolo. Nyi ane kan kagra la ap. Donyem katkun me, donyem ngom gerik dakuna me, nok apuke ene automatically putere. Embe, em ngom ido. Engrela, hogo prayer system em de improvement, ek tu, em tu repair lagi do. Karon prayer system lo improvement em kis way mein karna hai, wo aap log ka choice hai. Lekin ngo ek suggestion ye hai. Higem nunu central kumko, Donyi Polo kumko namlobe motuler. Noke nacho, talia, noke gepin, ba noke be telo any area. Tolo no hekne kumko ko morem. Te, they should be affiliated to your central namlo. Oke, organizing committee lo sin hok central lo hogo, no respective president secretary, dolu dolu loke, kumko loke, president emre secretary emne, ake nemne hogo no member be, executive member be, embarengkom joint secretary be mot. Emre balo nunu connection hoga. Nunu hogo yogo ridu de ege tolo noke talia ege namlo tolsin ege rire. Ba noke nacho tolkom eme rire. Kep kep jaga lokom sin em rire. Emre balo nunu ke unification, unity ege hoga. Kya yahan se hokke no imp lage. Em ritka, emre balo automatically nong namlo strengthen ho jayega. To, igim ne ija lead gade ne ku, Puluk Lida, nunuk chairman. Igim ne support em jide ne, Jeram sahab, TIPS ke president, secretary. Igim ne support em jide ne, ngoke indigenous IPSAB ke president, secretary ya. Higim support em jide ne noke ABP oke Hindu Parishad unit yoga de Upper Subansiri ke. Higim ne moral support em boost up em jide ne nunuke TCS ke, especially nunuk research and development ke chairman. Oke mik team ke de. Oke overall support em jide ne all panchayat leaders led by the chairperson jide si. Silo dudu. Egem ne pura overall blessing em jide ne honorable MLAs ke de. Oke Upper Subansiri majab lakidu. Munke apluka चारों चार MLA indigenous faith believer है। भले ही मुन बाहर में नहीं आ रहा है, क्योंकि as a political leader, political leader हिसाब, elected member हिसाब, nok lega ba, mi Donyi Polo believer go, mi Islam go, mi Christian go, mi Hindu go, eke kamare. Mik lega ba higi ZPC chairperson isi mendu. Dugla mendu. Nok lega ba welfare of every people. Every people. अगर हमने, उसको बोलते हैं, I forgot. बहुजन सुखाय, क्या है वो? बहुजन सुखाय, बहुजन, ये माने सभी का वेलफेयर के लिए और सभी का अच्छा के लिए पॉलिटिकल लीडर का इलेक्शन होता है। Kojo nom min mempaka Arunachal Indigenous Tribal Forum. Ngo jab Galo Welfare Society ka president tha, I was a part of the Galo, Arunachal Pradesh Indigenous Faith, munke, AITF ka. Being the president of Galo Welfare Society. लेकिन अभी ngo IPSAB में है। IPSAB is a religious organization. Higim ne ngunu confuse pe lagima. IPSAB तो फाइटिंग वाला ऑर्गेनाइजेशन है। हमारा indigenous faith, indigenous belief, indigenous culture, अगर कोई इसको टार्निश करने जाएगा तो उसको फाइट करने के लिए IPSAB है। IPSAB का विंग, IPSAB को जो सपोर्ट करेगा वो ABP है। IPSAB को जो सपोर्ट करेगा वो अपना हिंदू विकास परिषद, which is a part of RSS संघ का। IPSAB को जो सपोर्ट करेगा, IPSAB का जो फेदर है, लक्ष्य बे, लांगन बे, लेसिन बे, लक्ष्य बे, वो नोक तागिन एरिया होगो, यूलाला madam Tagin country हम नियो। नोक तागिन TIPS है। Tagin Indigenous Faith and Cultural Society। Ngok Galo gadde, Galo Indigenous Faith and Cultural Society। और वो कहाँ से भड़केगा? वो भड़केगा noke kumko, Donyi Polo kumko namlo gad loke. Ngoke Meder namlo loke. Ngunuke Gangi gad loke. वहां से भड़केगा। So, religious organizations का aim and objective is crystal clear. Ngok religion को अगर कोई डाइल्यूट करेगा, ngok religion को अगर कोई टार्निश करेगा, Ngok religion ko koi, mane, emume mempagrem, ogo IPSAP is always there. So, IPSAP ge leader eba change re, kintu IPSAP ge objective, main motto, wo to kabhi change nahi hoga. Egna, that is the difference between Arunachal Indigenous Tribal Forum mein, abhi no suggestion hai, accha suggestion diya hai. Lekin Arunachal Indigenous Tribal Forum mein indigenous believer bhi hai, kattar believer bhi hai, usmein Christian log bhi hai, kattar Christian believer bhi hai. To unka objective will be something different. Wo apna apna religious organizations ko, they are the stakeholders. To mun wo karega. Emrin mein IPSAP pe jitna bhi mun fight kar raha hai, hamara farz hi hai fight karna. Agar koi kahin aur churches bana raha hai without anything, agar kisi ko conversion kar raha hai, to without anything, by fraudulent means and something like that, wahan pe IPSAP apna role play karega. Aur IPSAP unka jo meke anyike, meke nyerua, nyepume napa, noke TIPS garine, noke IPSAP unit garine, noke kumko, Donyi Polo kumko loke member gadde, nunu narua activate lagi. Nunu rimarem, IPSAP ke Central Executive Committee yo kam kama. Okle ba, he coordination hona hai. Oke, ngun ko aige believer gadde, usme strengthen hona chahiye. Em ngo mudu. Engrila, ko jo aur ek tu issue jo ngoke TIPS ga nunuk General Secretary mempala men. Rangfra issue ko nunuk Tagin hogo, Tagin ka saath mein nunke Rangfra issue bhi ek tu hua hai. Em, sigi issue ki ngoke predecessor ka dike karbar ko ina. Kintu the issue was who will bell the cat. Us billi ka gala mein kaun wo ye bandhega, wo issue tha. To billi ka tolo bell ne bandhi do, Doctor Imi Rumi president ne ji, wo uska aa gaya. To hum log ne dono group ka dem ne ngunu alibe discussion moto, Afra ka, ye nok Rangfra wala ka saath mein bhi, wo Deomali alchin into, munnam ne ngun team bhi bheja hai, bulaya bhi, ek committee bhi baith ke discussion em chin moto. Mogorella, unka yahi deal ye tha ki Rangfra is also one of our indigenous religion. Aur isko hum log promote karna hai, protect karna hai aur practice bhi karna hai. Lekin Rangfra wala agar koi Christian hai, usko ab wapas lata hai, homecoming karta hai, uske liye bahut appreciate hai. Aur IPSAP ka taraf se bahut appreciation hai. Lekin Rangfra wala aige indigenous niyam ne nok Amik Matai believer gore, makab gore, oke nok Donyi Polo believer em re, egem ne no ako no kisi tarem, ege almost the same hi ho gaya. Usko nahi karke, agar nok faith em ne, nok religion ne, ngoke Galo gonne ba, nok Tagin gonne ba, noke be Nyishi gonne ba, ala murem, mu convert rem, mu egem believe rem. Ek ok lega be problem e kama. Lekin problem tab hoga, mu ngoke Galo e, Donyi Polo believer e, ngok Tagin e, Donyi Polo believer e, Nyishi e. Kab religion le indrem to ngoke number one problem to hoga. Kintu ngokke hige Rangfra be rila, ba Hindu be rila, ya Buddhist be rila rirem chin ngunuk problem kam. Problem nahi hai. Lekin aap jis religion ko follow karta hai, to egem ne religion em ne complete follow pe lage. Distortion remi ni playing ma. Ege ngonu discussion em ne ngonu Rangfra ke saath lokom ngonu clearly discussion em moto. No Rangfra go moderem, nom dapo rijo tol re, ma dumpo rijo al re, nom Rangfra lega ba kode go jin go karem, it is most welcome. Ogo no aikro Rangfra munu so humam du, emrin me egem munu molpem rem ne, munu welcome du. Emla alive communities gadde, aige clan e, aige achabire, egem ne clear cut decision em lami nila, em rimi ni bolo, nuke yo chin problem kam. Ngo da leken leken ngo Rangfra be rijabre megrela. Ngok namalo basa ngo yedin kode go jijabre. Leken leken me muna me chin kadu. Kintu em ngo jigrela, alo ne alo ngok, alo ridene nyi, ridene kamarem ne, rigla chin lam kama. No alo bona bona alo ke Donyi Polo ganggem a, ngunke basar ke am ne ngo IPSA president be dudla am hilo munnam ne rim toka em rem tu otu nei ege niyom kamare. Emla aya ega belief em ne aya rightful way be oke follow bolo ngunu yok chin problem kamma. Ngo hilo chin emla nunna mogo chadla ngo menduna ki ngoke rangpram follow ne gadde, ngoke achabir gadde, anyame gadde. Esi ngoike iye. Bamne DNA test mo bolo ngoike i barudu. Munnam chin nun follow durem ne alibe follow jitka. Nun follow durem ne kebegad ke indigenous DIA department ke sanction nam building silding em nunu egem ne munuk indigenous believer tagin gadde egem believer ne karem egem munnam rim toka. Egem unko chhod dena chahiye. Emla ngo munnam chin request du. Be Itanagar be hek be munu, munke rangsume mun motu. Munu follow du. Mun aige rangfra ge system gadde mun follow idu. Munu bem yom chinemma. Mun visit bhi kar deta hai. Ngo da personally visit ma, be visit ne singkadu. Rangsumem nun banaya hai tu nunu ngoke galo achin be redu, noke tagin ekom redu, noke nisi ekchin redu. Munu rangsum be munu alibe be munu kar raha hai to usko bhi welcome hai. At least no Christian be ba Islam be no imma derem ne, no aige rangsum be chin rirem ne, nok lega be munu indigenous faith and believers ke safe and safeguard hota hai. Uske liye bhi ngunu egem chin ngunu toli hip lage. Munnam chin alli aldoam kap lage. Kintu ngoike aige niyam conversion be mola kuda, distortion be rilarin me. Ege, aige ngunu preserve dobe, protect dobe, and most importantly, practice dobe ngunu IPSA be ril redu rempala, embai rik bolo ngunke, ngunu beach loi jogra. Ngunu ara loi jogra rimini rem ne ngunke kab religion em, alien religion, kab outside the country lok ane religion em, Abraham religion, Christian ela, noke Islam. Etu aluka ane, agum lok ane religion. Kab religion e Sanatani religion, nguluk Donyi Polo religion. Amik Matai, noke Rangfra, Buddhism, ye gade tu ngunke hoko Bharat varsh ka religion hai. Ege Bharat varsh ka religion, indigenous religion hai. जो भारत वर्ष का रिलीजन नहीं है, जो बाहर से आया हुआ है, वो है Abraham religion. Ege, for example, Christian, noke Islam, Yehudi gadde, munne hai. Emrila, let us, ngunu ayem, ngunu yedi, ngunu yowedi, ege ngunu change pe lagre. Okay lagabe, nunu ka most probably 1 tarik lo Swadharm Sammelan chin hone ja raha hai. Swadharm, aige religion, ngok religion, Donyi Polo religion, ngok religion, Aptani ge mengge hinggenam, ngok religion, ngoike aige hige, aige hoke richala, dine forefathers loke nyibga dike mengla mennemem, egem ne ngoike aige swa, aige religion emla. Dharma. Religion means, religion ma, ngun jela mene. Ngunke dharma is not religion. Dharma is a big, it engulfs everything. Emrin me Swadharm Sammelan em chin nun successfully reach toka, rik toka. Ngunke ija Swadharm Sammelan e bolo Itanagar Pasighat rika, Namsai e hilo ridu, Changlang e mero rika, Seppa kenlo rika, embai kab kab gat jaga lo sin ege rin re, Aalo e 28 lo ritudu. Embe oke bas re kom March lo iri re. To swadharm em rem kom, no swabhav bodh bhi janna zaruri hai. Shatru bodh, mane noke dushman yela, egem kom janna zaruri hai. Swadharm ko agar no janna hai, to aapka shatru bodh ko bhi no janna zaruri hai. Who is your enemy? No nammorem ne no amin take mola, no am latrem amin take mola, no nyim latrem be no layabla, poroga apgo no pe, Yo gerla no layab la rinam. Ye ngoi ka aige swadharm hai. Lekin no sobom togulo sobom parem, no kampu pe kuma be, dorkar ma, kitab go lagrela, him pedang na engrela, ege noke sobom ne togu parem, ege noke shatru bahut hai, wo nok ngunuk dushman hai, usko pehchanna zaruri hai. Ege most important hai. Emrila, mego somoy em latba, lagrela, kojge ngunke, Bulo sar ge menam isab be. Noke doi em ne, kojok doi em ne, kojo nun record ne, alib record tu bolo. Egem properly nun edit ger kula, egem ne, book form lo, ba pamphlet form lo mogrela, noke Gurukul school ga omega dem sin nun sikaiye. Gurukul te ngunke Gurukul be rir lepla, te rimarem ne, ngunuk culture, ngunuk faith, ngunuk belief, ngunuk practice kotom re. Karon ngo ja si ngoi ka age gong ka agome menlang ma. Ngok awe tu kotom. Kotom beridu. Kintu ngun ija try duna. Awo gadem sin mendu. School lo no Hindi ba mendu, no English ba mendu. No Asomiyam da, Okhomiyam da mengkoi madu, of course. Hindi, English em no mendu. Kintu namlo kora rekom, no ayo gagom. Anam gadem, an gadem mendang na. Ab gadem sin mendu na. Jijala kojo laresa me tarik we mengkatu. Ngo ekenlo ngo ka awo emla nyame munu, Chennai bolingka. Awo nyame leken leke munu, Romin hidu tu. Romin means gomtu be memin hidu. Ngo mendu, ngo ka, ome nyame mendu, awo mentka. Bol mendu, ayo agom be Romin it lakam. Ngo ome nyame menka, ma no mentkam tu. No abo no mentkam. Ma ngo menke me pang mai. Annem no, an no mentkam, munye. Leken leke ba, gomtu be si memin hidu tu. Amro leke leke Hindi besi Romin idu. Ngo bolo plane lo dula ngo him dotma. Dore yo em ini ma em no kawa am nekega. Em delam la. Ngo we mentra anne menka. No noi mentka. Ngo menka tala nyirduku. Nyamela awa atu munyi Chennai yo bol bolo in kai yo bol intna. Yo, ane, yo kola, yo kola, ma, no kabne taka toke. Ma, nunye bol Romine nang kare plane lo, yo lo ba Romine, ay, akom be Romine itla de, ya. Anye nyir kitu koi. Nun nam che request duna na. Nyama awa de, akom yo interem ne. Romine nam ja karem chin, ay, akom Romine, Hindi me yo Romine ke. Emrila, no, theek hai bola hai. Namlo puna means, an gadre, age, oh, apino school adu kunare, donam dolpere, exam kuli tokai. Egam first agom an gadde mendu toka, abbo tu mendam chance pamadu. Mem pelagire. Ya me gaddem sinem pelagire. Ngo kenlo nambol, ke, ngok nambol ka agum bol inle tenem. Jujur anya agom memidu tu, Hindi ba pura pangmidu tu, anya tu. Ngo berka berka gala ngo tadu, are ho nyipa go inne ka bolo, munyi agom menmem. Pura munyi, pura explode kulaka. Muruga yo, mane, munyi mudu, ngone confidence libe, nyiya chema do male, Hindi ba mele re. Ba nyiya yo ba takuma ba. Confidence libe agom men, agom ba acha ba push push emla men min ma ba. Pura em rikuna ma, hige, language hige nge bolo, ngunuk culture ngere, ngunuk tradition ngetre nale. Language nge bolo, ngunuk ke belief kadde ngetre nale. Oklaga ba, ana ba kaddam ne, menggabla mendang na, school lokke, awa, namlo arkom, aigagom. Dining table lo, aigagom. Oke, yib gadek nunu role sin, major ba role nun play re plam la ngo mudang na. Mugrela, oh. Em be mudang na, em rin me, kojo aur akeng goda, mempaka, nunu prayer system yo babem. Prayer system em, ngunu higi present government, higim tu ngunu Pema Khandu ne ngunu ekeja amrupe lage, DIA department kulinam lagabe. DIA department ke hek objective kojo higi, karesa mu mempa ge bino. Ek tarike, ngunuk faith em, ngunuk culture em, ngunuk belief em, nguluk tradition em, higimne preserve dobe, higimne ngunu protect dobe, oke higim most importantly ngunu practice dobe emla hok diya mon me. Hok lepa go, bahut sara cheez bhi hua hai. Initially ngunum 10 lakhs bajito, agam 20 ba baraika, ija 30 bajito. Kintu total grant se komti ka, total grant se embe dobe du. Ija around ngunka new construction lagabe around 10 crore. CM ne, CM da kenlo mu oi bol mempa ika ki ngunu indigenous ga grant sem ne ngunu increase kar dega. Ngo kenlo Tamladu festival lo Tezu lo inmena chief guest be ngunuk diya minister ne gogla Mama Natung ne. Alo sin ngunu detail discussion motren me. Muyam sin ngo bataya hai. Be Modi rijuge Kargu Gange inauguration ogo CM me agai mento ki diya ge grant sem ne is bar barayega emla. To alo mendo kokibe ngun CM ne sin request em ngun diya hua hai. CM ne many a times, bahut baar ngun bol chuka hai, humko 3 saal dijiye aap, 3 saal mein humko jahan jahan zarurat hai hum log ko construction karwaiye, paisa ke liye aap kyun chinta kar rahe hain, aap dijiye na. First year lo no 100 ba no jitka prayer center, second year lo no 75, third year lo 50, fourth year lo no 30 karke, 10 karke dijiye. No abhi sinyi 10 go, ija 20 go, 30 go, every nyi ngun kotmei reku. Ega ngun memini du ipsape. No besi ba jichope lage. Mos, yad go mos go kadu ega mongam pe lage. Saturation hona chahiye. Are Modi ji bolta hai, saturation hona hai. Jaisa ki noke, ye unka jo Pradhanmantri Arogya Yojana 5 lakh ka jo deta hai, it must be saturated. Jitna Arogya Yojana requirement wala hai, wo saturate hona chahiye. Usi tarah hum log bhi saturation mein lana chahiye. Modi government ka jo policy hai, usko bhi apna, ye to Modi ka, extended Modi government ka policy hai. Yahan mein lana hai, hum log ne ngunu discussion momini du. But fortunately this time, mein increase hai inka. Ngo minister ne sin discussion moto, sir, ye cheez hai. Oka accha baat hai, aur ek tum bola hai. De, Itanagar bolo nyiya arem, gompa, gompa, gompa. Foreigner ho, aur bol ke India visitor ho, sob udhar le jata hai. In me aye mempaka, noke Donyi Polo ka de alne heritage center ko motka, kumko go. Ogo nyiye visit do bemla. Egem sin ngun scheme em ija lik do bemla ngun request em ngun ka proposal em jitba. Oke, ngunu ke prayer centers legabe, ija ngunu 30 plus 3, 33 annually ngun nem jidu around 10 crore. Is hige mama emda ko ngun 20 to 25 crore dena chahiye. That means 75 prayer centers annually milna chahiye. Every bolo, ngunu ija every district lo sirf aungo jidu. Aapka Upper Subansiri district mein problem hai. Yahan mein Galo area bolne se bhi, wo bhi area bhi kafi bada hai. Wahan bhi bahut zaruri hai. Aapka Tagin area jo bolega to, wo bhi bahut bada hai. Uske baad, uske saath mein Nyishi bhi hai. Sabhi ko chahiye. Kintu no tinta wo amrem ne noke, tinta community mein aken aken ko jila kuchin. Noke requirement kom pumai duku. Okolga be ye bhi ek affected district hai. Affected district hai. Oke, district ka pamane kaduku dada. Jaisa Lower Siang district, pamadu. Akengo liktukuda, anyigo liktukuda, akengo sin pamane kadu. Emridak, emrin me higim ne ngun hinyi, munyigal ka ngun higim corrective measures lo riduna. Oke, lunyi ne ngun, jaisa hone se bhi, 33 unit se zyada hona hi hai. Nahi hoga to hum log kuch bhi karega hoga. Ye to ekdam ye hai. Ekdam sin nunu, gange inne gadde, nunne, kode mengka, menne menne mengke wanyino, potu jila kamla, gang, ye bere, gyam de bere. Gange loke innam ne, ngunu be Naharlagun gange bolo ngun indem, potu em be secretary e kichi yardu, upload yardu, hilo anyame borti garku acha bo aungo nyungku em. Lekin acha bo alba arem ne, acha bo hilo sin alba adom lu. Emla, Every Sunday lo nunke attendance em nun latka, every Sunday lo nun photo em upload toka. ABP ga de kadu report em jidene. Oke ngunu ye bhi discussion kiya tha, best gangge announcement sin kadu, prize money e kom kadu. Oke best gangge attendance, mane highest attendance, oke kuda best Donyi Polo worker, eke kom provision ngunu lo kadu. Emnum me, ija ngunu kal kal kan me nyi jise kamadu. Ngunu ke re main worker e kama. Emnum me ngunu jimala sin riduku. Jilpa medu kintu best Donyi Polo worker isab ba best indigenous faith believer isab jile medu egam chin rilama. But at the same time, indigenous faith volunteers em nunuk district okkem ne yadgo constituency kadu de two each em ne. Egam already ngunu government em recommendation jitne me, isko bhi shayad abhi sanction hoke aa jayega hoga. Agar indigenous faith volunteers karte, unka service ko use kariye, utilize kariye, aur munu proper kaam kar lega. Oke, akeng gonne, ye jaisa ko jo Niling sahab mengka kuch grants ke liye, ye ke liye, nyi lo koken ruma, kokene kuma, emda ko hilo malo ek to accha system hai nengka je crowdfunding rikunam me, ngunu, wo kafi madad bhi mila hai. Em riru lachin, ngo after assumption of president, ngunu meeting lo sin ngun maintain me, district allocation of some contingent amount go padu emla. Sinyi ko ngunu grants in aid to IPSAB, egam sin ngunu kotuba, oke grants in aid for Gurukul school lagaba. Igim ne government sanction pe lagma. Igim grants in aid pe dena hai. Taki jo respective trust hai, respective school management committee hai, un log properly aur kaam ko execute kar sake. Emrin me nunuke higim Gurukul school em ne nunuk success hai, failure hai, nunuk upor lo dor lepla. Anyame gaddam, achab gaddam, nunum social worker gaddam, leader gaddam, menga menga la mendang na nunu am nunuk Gurukul school em ne nunu success do moru toka. Kintu ngo report em patu, yo advertisement rika, nok sirf 25 to student select karna hai, abhi 60 applicants aaya bolta hai. Pama ne anab gadda, yadu nunam school management committee oke higit member gaddam nunu marmin irku de ngo mula rakma. Narua ngok awam ne ngok awam ja mun karlepe. Kintu ultimately goite nun lottery be bre ritrekko. Em sin ride dakku. Egam nun alibe egam ne naruam sin bujai galla, yo galla. Oke, ek tu aur ek tu cheez kiya hai ngok basar mein. Ana bom sin munu interview liya hai. Ana bom interview liya hai. No ngok awam ne alo Donyi Polo ngun Gurukul school lo admit lepe em. Ana bom munu interview liya. Ana bom taka neme, Donyi tem yom dena neme. Menlang mana sin kalam du. Are juta, yo, nege, yo, takarem ne yom do, menlang mana sin kadom. Emila interview ana bom sin lap lage. Karon dedication bhi hona hai ana bom. Ngok awo ma ngo jidang na amla. Wo bhi hona hai. Emla reply re. Karon ana lokke, yo, volunteerism nemarem aoga de ka volunteerism hoga nahi. To egam sin nunna kaat laka. Basar ka example hai kom bahut hi accha ek tarika hai. Okay, wo different type of interview bhi hai bola hai. Sirf higim ne yom do, higim yom do amma. Gong ka gong go mengka gale higim ne explanation jitka amlam. Ekka sin kadu, emrin me, em sin nun ritka. 60 candidate lokke 25 selection motrem. More than 50% te out of selection ho jayega. Ege nunu problem repe, ege ne ali be solve toka. Ngo engrela, akengone, nunuke issues jo hai, namlo kumko loke, yibu gaddem, ngunne tu, ngunu galo gadde, tabam dinyino, nunuke sin yibu amdu, nunuke kom yibu amdu, oke yibu gadke, atugonne pane kadu, pamane kadu, list em sin nunu alibe dupom dola, nunu isko revisit kariye. Agar koi nyibu gadde par action rimane karem chin egam lapak toka, ngunne bolo direct ba yo ba ngunu direct ba ngunu yo lamare. Ngunuk action e on the request of the IPSAB district unit. Okay. One more thing. Ngunu ke festival loke grants. Festival amount em ne ngunu DC em jidu. Noke Upper Subansiri lo hog higi main three festivals hai. Main hai tu nunke Si Donyi Yulo, akenne Mopin Gokadu, akenne ija Nyokum esol rai, Nyokum Yulo. To festival grants lo, nok every communities, they should get some amount. Okay, not only that, no, Si Yulo em ne, Si Donyi em ne, Yulo em no, sogo manairem. No, tolo Taliha tolo manairem, ba Taksin area tolo manairem. Te sin paap lagi ma emnam tu nahi hai. Tem kom kuch amount dena chahiye. Ok lega be DC chairman lo, noke member secretary e, usually dako be ridu, kintu ngunu decision em angulo si ngunu latren me. Ngunu indigenous faith believer officer hona hai. Member secretary. Okay, most importantly, IFSAB unit president ege hona hai. Okay, noke community based indigenous faith organization hona hai. Nunke Upper Subansiri hoke Tagin Indigenous Faith and Cultural Society. Ngoke Galo alke Galo Indigenous Faith and Cultural Council. Emla nunuke committee em ne nunu DC ne kom appraisal toka. DC em whether Christian or non-Christian or whatsoever, he has to abide by the rule of the government. Okay, me tu he is a chairman hisabe dudu. Kintu main functionary e ridene nunuke ye committee member, IFSAB district unit e, community based indigenous faith organizations kate. Mempa je dangna, emrin me, noke, nyibuga list em correction mosa karem sin nunu usko properly kar dijiye, nyibuga association kate sin kadu, nyibuga de nunuke rise yaka kadu, oke nyibuga de, IFSAB ka saath mein coordinate kariye, TIPS ka saath mein coordinate kariye, noke AVP ka saath mein coordinate kariye, sabhi ka saath mein coordinate kariye. Em ribolo nunu hoke ene dedine activities esin ali bari lepe emla ngo em mirangna, em migrela, Donyi Polo nyi gadem ne ngunu religiously ngunu follow pe like dom do. Donyi Polo dego sinyi gal ka ngun paka, 31st December. 1st December e birth anniversary of ngunuke Golgi Bote. 31st December e death anniversary of Golgi Bote. Egem sin nun chempa pe lagi. Ngun Donyi Polo de emla, ngun Donyi Polo, Donyi Polo emla. Nun higim background em sin nun chemp lagi. Egem nun chenteka. Em chengrela. Higim alo higim ne ngun hilok alo higim ne ngun religiously ngun follow la chuka emla. Egem de nunu than lijiye. Egem nunu, Gange ge chairman nunu, Nyibgad nunu, nunuke TCS, okay, IFSAB, AVP gad, TIPS nunu, egem nunu decide la, how to celebrate. Egem ne nunu workout karna chahiye. Ngo tu sinyi ge higim Donyi Polo de em tu ngo ngunu Gange bol rito, bol munu tuna mong namak sin mun, nyiga de bala nyi munu, ngo tu us din ngo mera fasting. From 5 AM to 5 PM mera fasting. Kyunki ngo sham ko New Year Eve to hum manane ja raha hai. Next din hai to New Year de ngo to ra apong pong to peena hi hai. Kal peena hai, aaj nahi peene se bhi kya problem hai? Emrila, ngok Donyi Polo alo hogo religiously ngun follow la juga men la.